Asei tuang mathang episode khou meic guayna le twna kathai chamlou dat nimei hei Noney, Khoupum, Nungba khatni Tamenglong khou exam centres pang unfair means, hou ruina malpractices khou exam thamei howna howna aniu leader guay, puipu guay, uza guay, khou ruina concern education office khou bammei officer nunc, copy tiswna bammei tuang lam hei meic guayna le twna chamchulou dat ni tuang e. Aniu nac nunc guay, asei hei Noney district, Tamenglong district khou Zeliangrongmei guay competitive exam tha pat ngam makna bammei tuang reason akhat hei copy tisw khou rui the. Koumei nunc, asei Churachandpur hei North East khou one of the education hub twna competitive exam azuh khou kaniw thaduak thaduak pat bammei hei exam strict swna quality naimei education kasek thu nai tinei. Kumna exam centre hei unfair means tisw bam bi ganv khou quality education nai nuh makmei lam tabui zaeng cho tiki, alau nunc guay hei lairik pa ran bam masi nuh di da khou copy swna exam tha rap ti pat rap kani tuang di ki twmei ti nai rap bi ganv khou alau nunc guay hei karam nimei chwn makmei tuang, kathai nimei chwn makmei tuang azuh pat ruina. Hei zaeng khou ruina tabui bi bam sini, mi hei tukumna thek nina twna kakhan thau bi ganv khou meic guayna discuss bammei ai chu e. Nase ruina exam khou na strict sw bam tina nuhmei ne, school khou bammei ganv khou ti salou makna twna sa bammei mpeyna nai. Thow kummei ruina exam khou tei strict sw kei ni tuang de twna sa bammei ni nai. Mi hei ai rui sei salou nimei thu, ruikuina gandai ni, ruiduina gandai cho twna sa agi bammei le cham tuang di de. Ruikui hei ruidui khou ruina ruichiapna swna cha pat laki ruikui pha pat tuang de. Kumlana ruidui hei ni ruikui khou ruina dui pat dat tei ruidui nai tuang de. Agi bam tina mei na chumhmei twmei nai zan ni tu hamh e. Kummei chu tiki, we need to take a call. Kumlana action la kha. Mi action la nimei hei chalamei mei thu exam tei copy tisw mak rap, unfair means tisw mak rap twmei rui chalamei mei the. Kazaeng thu school ta tei lairik chamchui u, unfair means tisw dan tuang mak khe kum tina chamchui u, chamchui bam tina unfair means tei tisw tan tan bammei ta khat ti chamchui tuang mi. Kummei chu tiki exam centre guay khou tei thing pat tu kai rap bi ganv khou, asei kum thu alau nunc kabiu bam nuh e, pass sw rau bam nuh e. Tiki strict swna thing tan kani tuang the twmei 100% sure sw pi nai. Private school guay, government school guay, any school, alau puipu, uza kaguayna kariu lak e, kun ni chap chana thing dat kani tuang dui. Hei zaeng khou ruina, sei kum thu nangniw ram thai khou ruina thana pass sw di dui, karamna lou do twmei ta school guay karana chagiang thau kani tuang di. Aniu rui thing batlou ti mak dina. Mei tuang logic hei asei Ruangmei leader guay tu kumna kakhan pat ngam mak bam tuang twmei ai challenge lou ni tuang the. Rambai khat si sw bam kalamei exam centre tei thing batlou ti do. Karan swna school guay improve sw dut ta kani tuang di. Aniu ruina excuses, compromises azuh sw la twna, ai nu tuangmei, nu tuangmei bam tina di. Thing batlou ti do karan swna kaguayna improve sw kani di. School guay ni chagiang thau kani di, kazaeng thu kaniw tuang school fail sw tan sw tan bam di thow rui puipu guay thau guanglouna. Kam no means no tu kara pi nai, karan swna kalai kani di. Kummei nai tei na nunc guay hei quality naimei cha pat pan de niw khou. Exam tei copy tisw mak rap pi nai, unfair means tei practice tisw mak rap pi nai. Kalai pat kani de twmei tei meic guayna khou ai ranna salou ni tuang e. Ana mi twn hei involve sw nimei hei Zonal Education Office khou bammei nunc, student organisation nunc guay, civil society organisation nunc, khou rui lu phuam nunc, khou ruina NGO swna bammei church leader meic guayna politician kazauhna kariu lana, even national worker nunc nganvna kazauh gu tu mei twn thu aniu compromise sw numei, exam khou khat si copy tisw numei twmei hei aniu ranv gut khang kage nai. Kum sw e tui thei na guay hei kalai pat pan the, kachangmei thaymei sa pat puni the. Hui twna na kasiamh khou sw bammei school guay tei exam centre guay hei loose swna sw bam ra tu nuh dam mak khe. Mi hei India khou zauc pui ganv khou copy sw tat liangmei state hei Bihar. Chaluan mak liangmei state di the mi ta. Sei Manipur khou na sinsai tu tei taimei nunc ni mpeyna kalai ta kathi, thowrei khou taimei guay hei matric thana pakna ho ho tu bam tuang ki, sidau kan tu makai mpeyna kalai kathi. Kaumei guay peyna kalai ka the. Kalai mak bam liang bammei hei aniu Noney mei exam centre, Khoupum exam centre, Nungba khou ruina Tamenglong aniu khou di the sualiang bammei. Mi hei kakhan siang kei lana thing pat ba la twna aniu kalai mak nuhmei twmei hei meic guayna guang la twna pi bum kei la twna kaphiat la twna aniu tan chang tan si sw khou timei tei nac nunc panty hei kasiam nuh ni tuang hamh e twmei hei duina meic guayna khou asei ai kariaklou ni tuang the, thuanc ku the.